laso nang ki en hut ke ilitum da positive abang pidun tek se akini choni rilo lapin kadu boi phanta laso dim long bangke PGR ke chunchetik claim ra petnang po chunchetik si claim nai lapen lai ka ching to no hormu gali third abang ke laso dim long men politics pa thunang ne khai ka ching ruma men pen khai ban thak nang ne lain tong thik thik lang ta hai long et ta hai ta long le pin bu da punulo tadak kirap ang ding da du ulo la kirap ta PPC kirap ma ke nang le tum ta mo alang le tum pen charge lo de thek long po kirap ta du ulo alang le tum hanta sida kirap nahi ta dola la bang ke sida me non ke la ke non si itum ke 125th amendment akan itum non si dam la kichu nang ding gari lang la non si ke cheng thulang itum ke agreement chi tok lo lang sing ton kok la la so puthak budget ke non 125th amendment lo si do 125th amendment lo te la so hutsi ilitum kichu nai itum 1 2 3 ituma la so kache tok alu ateng be tum kichu ji phan bangke hula si stress pinang ko haladak ta itum united nei jong si haladak ko nani paking nei dokok adin kusita negative pen kali positive pen si tum pc la so dim long ta chingwai nei jene dhorok muni tum confuse lang article 280 lang non 125th amendment lote la so dim long pinangan ituma ki chundopo hala so phal ituma long kaching bai ning kinang soddo pulote lage itum ise platform long chingwai na sita la so dim long pen 125th amendment lote pinangan ki chunchelang amokha itumang chun ali inut media lo nali kachini bang lo ilitum adhe ke supreme court alam do pen si itum lampak lang lo election nang po itum chengdam lo log itum phanda kalang bang phanda kalang equal lasi hala tum ta lo long chipa chongdam lo la tum anta adhe criteria nang pilon itum phanda criteria nang pilo ni adhe kalam ninje itum te hai itum ta available documents ke hang law penta court penta hala so available documents fan council penta non tribe lasi itum bange tactfully si itum claim nai podim bang la pen non inangli ninghang lo adhek 21 le adhek 71 lo la so la baki gente alam ke so court lo non mat pilo adhek fan lasi abustu ke court long da bom lo court bosi itum unidat pubo bang court pitet lo pot itum unidat pubo bang ta lada kali bang chidan po itum chipahai po chipahai der lo pulote lada ke alam se avelo lasi laso phanan ke itum kang hong phang akinang so adhek ke law meter ke itum longe law and order itum launch control bhai itum law vela lasi laso putha ke tactfully itum claim lo pulote lasi asap apor ke nang kok tai sakaching ton gali open ni lasi lake solution phan wan nai solution pulote ili tum ta kheye phan amuk le hada kok nanda PGR lake lasi laso dim long maju akhele dunon hada ke itum eviction po lasi clear nai karbi chingru mamai pulo choklo karbi chingru mamai piphala PGR ke pachuna pha te itum ke council pensi all political party sengel lo karbi da dolo ba khai da dolo social organization dolo da launch of takalilang adhex ex MLA tuma mukha dolo intellectual apart on the ek minister dona dolo la suambong pen KSC dunda dolo la suambong pensi akunte lahai tumta karbi lo mati PGR election nang pulo mati ante hola so part long pen la tum wang thu juisi karbi ka chingruma mai pako isi seng to that pulote nang lila dak mathano second alam bangke aku lada kuthulo APHLC asong penta lage communal binak lasin itung garni si nangli tokso lo masi pulo bikrom masi pulo je lage communal masi itung ke stand ke lason si dolo nangli thanglo si pulo clear aku la tumang bong ta aku controversy do tar mane ultimately ke karbi kachingrum amen pen karbi inte non ituman punat ke do an all party tum ke do an yente karbi gali no ma itum ta karbi mati majority lasi laso part pen mote ilitum suggestion pilo laso PGR ke pachuna banke o ilitum banke nangli tum ta suggestion do kok tai suggestion na banke nangli tum laso committee long le pidono aku jong si nangli tum ninghang kuda committee long dudun ko aku nang tum antan do pensi nang tum kipari din bilote lata nangli tum top 0 pensi pima manangli tum kaching ki pensi pima ke la nang tum top 0 pulo tente athe isielam dolo o monsam ban phalang nang ne exact arni si tum long procession dolo laso procession na long penta ili tum kopia situation si face ma ke ili tum kadu ko la helam chini lasi non bangke tum laso monsam phan isi a isu bang itum mane chorchuk phun nang nelo a isu bang tactfully pen si tum claim pen itum pachun nang po ala bang si important no pusi to hin be mata
latum high court pen isi order dolo 6 month afan lana chiklo damelo non lana chiklo dola lasi la jong si a time being isi jong si kijutlu do lage ka eviction no puke thanelo mati aku press meet doli pola support people claim te thede bang aku ar jupit pola lasi a motif bang latum motif behind bang laso kamat kha bang latum laso alam thiba itum clear dak sini sita last ne karbia lampen si chuning ri bang la henlo je Dr. Himanta Biswa Sharma wangjet pen bangke ingsam jin pen adhek amokha ke claim alamba laso alamba itum dengnun thek nahi puba dengnun thek nahi podi ma pipot ma MLA asit ke lake itum aphan nangki pige bahari lake ST reservation thulang lage itum dak akunon isi dolang council aphan isi power pi MOU huta lasopot bori pig lota unidat direct funding alam aprange itum aphan dak fan along nang lelo pulote itum statement sila so department la na kuna thigo neti sa non bank ke mithang council along si itum la budget angeli an kuma phan si kuson a department long si thakima bank ke itum council long sa power nang piderlo non bank ke pulote itum la so phan ka welcome nun theknei da kenang sot pulang sini mata lasila sonjong si chingwai pon bom carbining isipet dopen chingwai pon bom pulote lastly neli karjudun long alam মানে ituma leaders aphan kipu Dr. Tuliram Ronghang CM Saraphan alang li phan kipu bangke aman do chief minister si pulo nang lilong ne pina na kam claim lo tumi ji hotman pabo lage nang hotman da long lo lahai man peng long lo sita isi dolang nang tum long kitu ne autonomous state la lasi autonomous state ta itum chingwai chingsai pelote ne tam sahut la sohut si nang to phan ni lata na pachuni phan bori pon pokuta clearly ningje polam do lasi lahai alam penta itum koson apor hosi ko PC ninge du nema mathadun pamikani lapen ituma phan ko manni ituma phan angtan men da carbing long paching thu theret nang ji puke dovek no lake lasi la so long jakong pidu nang ni kuba